Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Akulu anthu tena kuti Dr. Kabambe ali ndithu kumeneko ku msika wa Foya ndi kumeneko ndithu akuyankhula ndi alimi komanso pali zimene akuyankhula. Pali zimene ayankhula ndi tiyeni tingokhala cheru kuti tione kuti iyeyo makamaka akuti bwanji. Guys, thank you so much Malawi Cameras. Ori mulimi asabindule terurujika simatani pachiko ya baru nde uri maronda ade kodi akakwela kwambiri ndori 280 kuno awonse mtengo ndotsika kwambiri kumaka mtengo ndotsika kwambiri kodi alutsika kwambiri mina yuko wale sauri nde uri mulimi ndini makamba baje kuti chazeli mina khali naje ni wakani onada kwa nikakani umarika kwa banja makula ndala kodi munthu akangokhala ni wakati ni wa kuti samalani wana na chitsogolela mama ngati kholo libe ndalama akhala chitsogolela wa mama ndi uri ndalama wana amene azipuzira nomene kale oli mboma oli kodi ifeyo tilira kuti kubwera kwanu thandizo loonekera masomanga nona kuti kubwera kwanu thandizo loonekera bola musintezi Kajolinga ya Malawi no sintezi basa ruoneka bwino kwa Mungu. Konza kuti federeza ujakhale mtengo wabwino. Federeza izo za izikhala pa mitengo yabwino. Ngongole ma interest rates akotsika. And then tikalima bwino bwino kuthandizidwa tikamagulitsa mitengo so ikhale yabwino. Tizo ngotibera leti yomwe. Leti ya 1700 days. Leti federeza analipa 80,000. Lero federeza alipa 140,000. Leti nidi? Ndio tuchitika nishia pamenepo kulipo wonse umudzi kunonya mara wanchiro mwabwera bwana imene mwabwerera amuzi mafunika kuti izizi zionetse masomphenya kuti nimufuna mtasintha zinthu osankhozira nkulu ziterepo mpano zimene zizi amakhala mavuto osakuna kumalawi timangola nkulu ngati fakulu koma sizili pindulira mmango madira zimene mdazipesazo sora ngasinthawi zonse anthu awamotani kodi inu mmapeza chochita pamene ife kuti tiposana zofunika foja uyu mutigule ko bwino ife ngasi ife tibe chochita katundu akhale malo abwino kuti tikamalima zinthuzi zizipindulira tosefe koma sati zizipindulira munthu mmodzi dziko lilofunika ife amene timagwira ntchito tizona mu bwino ife rolo galimoto timayifuna koma tire pano tilibe timagwira ntchito molimbikira koma kuti tipeza ngani mitengo iyi tikula bwana alachiri imene nizofuta zimenezo tithandizeni bwana kubwera kwa inu ni masomphenya abwino kwa inu ndizamve maganizo anuwo ndizamve madandaulo anuwo ndizamve zonse zimukunena mmene zikawendera mmene zinaendera kumunda mmene zikuzilili pano mapandi pezo sezo tathokoza kwambiri mwatipatsa maganizo tithandizeni kwambiri akumverani Fertilizer ali pantengo waukulu kopsa mwene beni mitengo iyi sizigwira siko mkwambiri thokoza thokoza mna kwa basi siko mkwambiri thokoza kwambiri thokoza okay Ai takumbana zeno bwana mwina pakasindika ndalama pakasindika ndalama kusindani pa ndalama pa kutsindira yotsika kwambiri bwino kwa ndi madzona ngati nzankalasi koma zikuoneka kuti ndi za pa ground za pompo
ndima zona ngati zankalasi kuti mna mwake mukudziwa kuti pena pake akuberana ndenda wale wake mukudziwa mukuberedwa mukuberedwa kuli koyera chonje maberedwa Sana. hayi ndakumva nanga mmene mwaneneramo kuti anthu ogula zipangizo za ulimi ngati fetereza pa global market apa ngati $20 $30 per bag ndiye mukapanga times rate ma black market ukagulira fetereza uja ndiye yonse musira mulimi ndiye mulimi akamagula fetereza kumamugula ngati kuti nzama yake anagula pa black market pamene inu mukamagulitsa foja kuno mukamakatenga ndalama ku banki mwakupotsa rate ya 1700 akuphani akupwetekani chikuwana mukulandira nawo kumekuwa rate yatenga 1700 ndichifukwa yatsika pamene ndakuonda kuti mukhangati mwaidzi wa Samuel kuti kuna watibera apa ndakuonda kwambiri kupota ndakuonda kwambiri songo kwambiri hayi tathokoza Na, interview. President Mulibagi. Hey, long time, classmate. Long time. Hey, good to see you. Yes. How are things? Fine. Okay. Yes. Where are you? Tobacco Commission. Yes. Oh, okay. You are in charge of this? Are you the one in charge? Not necessarily in charge. One of the classifiers. Senior classifiers. Oh, okay. Yes. Oh, good to see you. Thank you very much. Thank you so much. Thank you so much. Good to see you. Thank you so much. Thank you. Okay. Okay. Thokoza. Oh, okay. Think a background, yeah. Oh. Yeah. Right. What is your impression after visiting Chinkoma auction floors here in Kasongo today? All the farmers that I've visited today, they are complaining that the prices of tobacco are low. Some are at $1.10 per kilo, $1.50 per kilo, $1.90 per kilo, $1.95 per kilo, and so forth. So they are complaining bitterly, actually, that the prices are very low. That will tell me that a colleague of his literally collapsed and died, and they have buried that person because he was shocked by the low price that his tobacco fetched compared to the imports. Interestingly, I thought it's just a technical or paper issue, the matter of exchange rate. Because the farmers are able to tell me that they were buying fertilizers and other inputs which were pegged at the parallel rate of 4,000 to 5,000 kwacha per dollar.
higher. Fertilizers are much higher, and yet when they are getting paid, and exchange their money at the official rate of 1,700 kwacha to $1. So they are complaining about that. The major problem is to do with the exchange rate, because as long as the input suppliers are costing their fertilizers inputs based on the parallel rate of 4,000 or 5,000 kwacha per $1, and the farmers are being bought their tobacco and paid at a rate of 1,700 kwacha to $1, then this is a serious problem to the state. We have a very bad exchange rate regime. The state government has fixed the exchange rate, and by fixing the exchange rate, they are penalizing all exporters, they are penalizing all tobacco farmers, tea farmers, and everyone else in the country. And to me, that's a sad thing. And somebody even said that, the government is killing us. And I want to say that this is criminal, indeed, because this is a criminal kind of exchange rate regime that we have, because it's rewarding importers of fertilizers because they can cost their fertilizer at 4,000, 5,000 exchange rate, and yet the exporters, the producers of what we have to export, those that have to generate us the forex, they are being charged at 1,700 kwacha to $1, being penalized. And to me, that is immoral, that is criminal, that is wicked, and that is bad. And the farmers are really crying foul here. They are complaining bitterly, and others are dying, and others are saying mukuti patu tukani kusamalana ndi mabanjatu because of this. So all I would say is that the exchange regime that Malawi is following is a bad one. It's wrong. It's penalizing our farmers, hardworking farmers, and it's not right, it's immoral, it's criminal. That exchange rate has to be changed so that it can benefit our farmers. Our farmers are being robbed in broad light because they are being forced to buy inputs that were exchanged at 4,000 or 5,000 kwacha per $1, and yet they are selling at a forced rate of 1,700 kwacha to $1. It is wrong. If they want a proper exchange rate regime, they must bring in an exchange rate regime that supports farmers, and that's what I would argue and urge the state to do going forward. The other thing that I've observed here is that almost all the workers working in any company that is around here are complaining of low wages. So everyone else is complaining of low wages, that they are receiving low salaries, they are being forced to work very hard, and yet the remunerations of the packages that they are receiving are too low. That's also something that needs to be looked at, so that the salaries of people that are working in the tobacco industry can be improved. The tobacco is very key to Malawi. It is our #1 export. It is the one which is generating the forex that we have in the country, and this is a sector that must be properly supported, including the exchange rate policy has to support our industry so that they can be exporting more and be able to earn enough to motivate them to produce more. Actually, selling at around 60, 70, 80,000 kwacha per bag. That fertilizer this year has doubled to 150,000 kwacha per bag, and yet the price for tobacco here, as they sell it, the prices have gone down compared to last year when the fertilizer prices were much lower than this year. So farmers are being robbed, and they are being robbed by the state itself using policy or exchange rate policy that is wrong, altered in favor of importers as opposed to exporters and producers. So what I would urge is that the state or the government must consider correcting the exchange rate problem which is there in the country. Mawanu ngotani mutaendela sikafoja wachikoma lero kuno kwasuku. Ine mmene ndaendera nsikawu ndimafuna ndidzamve ndikuona kuti kuyenda bwanji, koma ndaona kuti ndikumva madando okhaokha kwa alimi. Aliyense mulimi akungolira, akungodandaula, akunena kuti mitengo siri bwino, akunena kuti mmene amalima
kusamalira foja kuchokera ku Nazare kudzafika naye pano aononga ndalama za nkhaninkhani. Akuti mafetereza adakwera mtengo kwambiri, komanso ngongole zimene amatenga zinali pa interest rates okwera, komanso avutika naye kugwira ntchito yayikulu yoti foja yafike kuno kumsika mmene wabwereramo. Koma chokhumudwitsa kwa iwo nchonena kuti mitengo imene akuagula akuti ni mitengo yotsika kwambiri, mitengo yosakhala bwino. Akunena kuti chaka chatha fetereza anthu amagula 60,000 kwacha bag, 70,000 kwacha kapena 80,000 kwacha bag, ndi amati akagula fetereza uja mitengo yake mwina amapatsa $2.50 mwina $3 mapita motero. Koma chaka chino fetereza imwe uja amugula pa 150,000 kwacha, 148,000 kwacha. Chonsecho mitengo yako namene akupatsidwa ma $1.10 ma $2.20 ndi chaka chatha mmene fetereza anali wochipa. Ndi alimi akudandaula kwambiri mitengo. Chimene chandidabwitsa kwambiri nthawi zoti mazitenga ngati textbook nkhani ya mkalasi. Yonena kuti exchange rate. Lero ndaimva alimi ino akakufotokoza yonena kuti feterezayi kumvetsetsa kwathu nkoti adakwera mtengo chifukwa ambiri amene akugula fetereza akumagwisa ntchito rate ya black market ya 4,000 kapena 5,000 kwacha, ndi imene akubweretsera fetereza pa marate amene achawo. Chifukwa fetereza monga mukudziwa ndakhala ndikunena kuti pa global market amagulitsidwa pa $20 kapena $30 per bag. Koma kuti afike ku 100 chakuti 1,000 eko ndichifuna kuti exchange rate imene akugwisa ntchito ya pa parallel market ya 4,000 kapena 5,000 kwacha to $1 chifukwa yakufika 150,000 kwacha. Ndiye alimi akuti fertilizer amene akugula ndi zipangizo zina zonse zikumachajidwa moyerekeza rate ya pa parallel market, koma iwo akagulitsa foja wawo akumapatsa rate ya ku banki. Ndenga khale mtengo wa foja ndotsika kwambiri kuno kumsika, komanso rate kugwisira ntchito ndi ya ku banki ya 1,700 kwacha pa $1. Nde chifukwa chimenecho zikupezeka kuti iwo alimi akupeza makwacha otsika kwambiri, akuvutika akayerekeza chaka chatha ulendo uno apeza makwacha ochepa kwambiri. Number 1 chifukwa anaononga ndalama zambiri kumunda, amagula zinthu pa mitengo yokwera yogwisa ntchito black market rate, komanso akagulitsa kuno agulitsa mitengo yotsika kwambiri imene apatsa ogula akagulitsa pa mitengo yotsika, komanso akapita ku banki rate yake akumapatsa rate ya official imene iliso yotsika kuyerekeza ndi pa parallel market. Zonsezo zikuwapangitsa alimi kuti akhale akuvutika, apeze kandalama kochepa, sakupeza phindu lenileni, aononga zambiri. Amatifotokoza za munthu wina amene akuti mpakana anakomoka ndikugwa ndi BP mpakana watisiya amuyika m'manda chifukwa kuti iwowo akuti anakhumudwa kwambiri ndi foja amene anagulitsa pa mtengo wotsika kuyerekeza ndi ngongole zimene ali nazo ndi ndalama zoti akabwezebweze kuti akabweze. Anakambaponso nkhani ya maleves kuti maleves lochepa akumadula zambirimbiri, mapeto ake akumakhala wapanda chilichonse. Mawu awo akuti boma ili litipha, ndi zimene akunena kuti iwo akuvutika kwambiri chifukwa sizikuyenda kumsika kuno. Komanso china amene achipeza ine kwa ogwira ntchito makampani osiyana ogwira ntchito mawa zochuluka, ntchito yovuta, kwa masalari amapatsa masalari ochepa kwambiri. Ndiye akudandaula kulakala boma zonsezi likana akonzera. Ineyo nkuona kwanga boma likanatha kukonza nkhani ya masalari yosavuta, boma likanatha kukonza nkhani ya mitengo ya foja imosavuta, komanso boma likonze nkhani ya exchange rate. Exchange rate kugisa ntchito ndiyo lakwika, ikonze nkhani ya exchange rate ncholinga chona kuti alimi athu amene amadibwetsera forex malawi kuno umoyo wawo ukhala bwino, manja awo akhala bwino, komanso zonse zikhale zili zabwino. Zateka guys? Zateka? Muta kulemba bwino. We want you to mwalembera right. Mwamba mvuka jela limodzi mwamba zinani na alimi madanda wa onse mwalembe onse.
Asante.